Bismillahirrahmanirrahim. Neng kasempadhân sore arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ bhâdhiyâ abahas tentang sèttong hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi ghi' ka'dinto, "Al-jannatu musytaqatun ila arba'ati nafarin." Sowarghâ ka'dinto senneng bahkan kerrong, ca' Madhurâna, sangat merindukan kepada empat golongan ka'dinto. Dhâddhi, ada empat golongan ini yang mana senantiasa dirindukan oleh surga. Mudah-mudahan bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto tamaso'a neng empa' golongan ka'dinto. Empa' golongan sè èkakerrongè sareng sowarghâ. Molaè samangkèn ka'dinto sowarghâ nèka cè' kerrong adâ' panjhennengngan. Bayangkan, surga itu merupakan tempat di mana segala kenikmatan itu berada di sana. Mon kennengngan nèka la cè' sennengnga, la cè' kerrongnga, dâ' kaulâ bân dâ' panjhennengngan, napa polè essèna? Kan kadhi ka'dinto, ghi. Ponapa sè bâdâ neng dâlem sowarghâ? Èngghi, sè pastè ca'èpon jannatu adnin tajri min tahtihal anhar. Di antaranya adalah di mana di dalam surga itu mengalir sungai-sungai. Èngghi. Khalidina fiha, orèng sè bâdâ dâlem sowarghâ ka'dinto hidup kekal. Lah nèka. Salaèn dhâri ka'dinto, ponapa polè kenikmatannya? Sè palèng familiar, sè palèng èkaonèngè sareng kaulâ bân panjhennengngan tentang kenikmatan sowarghâ, essèna. Orèng awam sareng orèng sè alèm ka'dinto padâ onèng, èngghi ka'dinto bâdâna bidadari. Bahasa Indonesianya adalah bidadari. Ya nèka. Mungkin kennengngan nèka la cè' lebur, cè' sennengnga dâ' empa' golongan ka'dinto, tempat itu, apalagi isinya dari tempat itu, pastèna jhung sennengngan. Èngghi. Ta' èkasennengnga sareng bidadari ka'dinto. Ponapa empa' golongan yang senantiasa dirindukan oleh sorga itu? Sè partama èngghi ka'dinto talil Qur'an. Orang-orang yang senantiasa senneng maos Al-Qur'an. Orèng sè senneng maos Al-Qur'an. Dhâddhi, ghângghung ka'dinto bân arèna lakar Qur'an. Bahkan Qur'an ka'dinto, maos Qur'an nèka bukan hanya sebagai rutinan napa ka'dinto, sawaya-waya, bhunten. Bâli' memang maos Qur'an ka'dinto dijadikan sebagai wiridan. Saèngghâna orèng ka'dinto andi' istiqomah. Èngghi. Bahkan sampè' ghâdhuwân hataman. Maos nèka sampè' hataman. Dan nèka, bânnè kèng hanya maos Yasin. Maos Yasin dâ' ghânèka maos Qur'an. Iyâ, maos Qur'an. Tapè lo' mara orèng sè ngatammaghi ka'dinto. Dan nèka. Dhâddhi, orang-orang yang dirindukan oleh surga yang pertama adalah orèng sè maos Al-Qur'an. Dan nèka. Bân neng ka'dinto nèka tentang keutamaan membaca Al-Qur'an nèka bânnya'. Salah satunya hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yarju liqa Allah, falyukrim ahlallah." Sapa-sapana orèng rèya ngarep tapangghi sareng Allah Ta'ala, maka molja'aghin ahlullah nèka, kaluwargana Allah. Allah Ta'ala andi' kaluwarga, ghâdhuwân. Tapè secara majas, bânnè kaluwarga akadhi manossa ka'dinto, bhunten. Karna Allah Ta'ala nèka lo' padâ sareng makhlukka. Qila, "Ya Rasulullah, hal lillahi azza wa jalla ahlun?" Sahabat atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ponapa Allah Ta'ala ka'dinto ghâdhuwân kalowarga?" Ghustè Kanjeng Nabi ajâwâb, "Na'am, èngghi." Sahabat atanya polè, "Man hum, ya Rasulullah? Pasèra sè èkoca' kalowargana Allah Ta'ala ka'dinto?" Ghustè Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ahlullah, ahlullahi fid dunya, alladzina yaqra'unal Qur'an." Sè èkoca' kalowargana Allah Ta'ala è dhunnya jiyâ èngghi ka'dinto orèng-orèng yang senantiasa membaca Al-Qur'an. Dhâ' nèka sè senneng maos Al-Qur'an. Nèka èkoca' kalowargana Allah Ta'ala. Dhâddhi, manabi terro tapangghi sareng Allah, molja'aghin kalowargana Allah Ta'ala ka'dinto, yakni orèng-orèng sè senneng maos Al-Qur'an ka'dinto. Pon. Terros ka'dinto nèka èterrossaghin, "Ala man akramahum faqad akramahullah wa a'tahul jannah." Nga'-kènga'èn sapa-sapana orèng sè amolja'aghin dâ' kalowargana Allah Ta'ala ka'dinto, yakni orèng sè maos Al-Qur'an, maka orèng ka'dinto ongghu-ongghu amolja'aghin dâ' Allah Ta'ala. Dhâ' nèka jâ ponèka. Bân sapa-sapana orèng sè amolja'aghin dâ' Allah Ta'ala, maka bhâkal èparèngnga sowarghâ. Dhâddhi, orèng sè maosan Qur'an nèka jhâ' ènthèngngaghin. Dhâ' nèka, mon amolja'aghin panjhennengngan kon, kèng hanya amolja'aghin nèka, bisa maso' sowarghâ. Napa polè lakar orèng sè maos Qur'an? Kita hanya memuliakan kepada orang-orang yang senantiasa membaca Al-Qur'an, nèka èjamin maso' sowarghâ, èparèngè sowarghâ. Napa polè sè maos, kan ghâdhi ka'dinto. Lah nèka. "Wa man ahanahum faqad ahanahullah." Bân sapa-sapana orèng sè menghina, mencaci maki orang-orang yang senantiasa membaca Al-Qur'an, maka orang itu benar-benar membenci atau mencaci maki Allah. Maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Nah, ghâdhi ka'dinto. Nèka sè pertama. Bân bâdâ polè hadis Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Ghus-bhâghussa hèdâ kabbhi rèya èngghi ka'dinto orèng sè bâlâjhâr ngajhi, bâlâjhâr Qur'an, ajhâr ngajhi. Mon la onèng, wa 'allamahu mon bisa. Molang, ajhârraghin. Manabi kèng bisa ajhâr, lo' ponapa pon. Sè pentèng ajhâr ngajhi. Jhâ' sampè' lo' ajhâr ngajhi. Ghâdhi ka'dinto. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, palèng bhâghussa hèdâ kabbhi èngghi ka'dinto orèng sè ajhâr Qur'an bân ngajhârraghin. Nah, ghâdhi ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tamaso' dâ' golongan sè partama ka'dinto. Bân empa' dâri golongan ka'dinto èkaandi'â sareng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Pon, nèka sè partama ghi, orang yang senantiasa dirindukan oleh surga adalah orang yang senantiasa membaca Al-Qur'an. Mana bisa, jhâreng bâdâ keterangan ghâdhi ka'dinto semakin semangat maos Qur'an. Mon bisa, sataon hatam sakalèyan. Abit ghâllu nèka, terlalu abit nèka, abit dhimèn. Mon bisa, sabulân hatam. Ngatammaghin Qur'an ghi. Mon bisa polè, satengnga bulân hatam. Mon bisa polè, èngghi, 10 arè ghâllu, 10 arè hatam. Mon bisa polè, samènggu hatam. Mon bisa, 5 arè hatam. Mon bisa, 3 arè hatam. Mon bisa, hatam bân arè. Malè mangkèn sowarghâ nèka kerrong dâ' panjhennengngan nèka. Èngghi manabi bisana nèka sabulân, sabulân la saè, sè pentèng istiqomah. Dâ' nèka. Pon. Nèka sè partama, orang yang senantiasa membaca Al-Qur'an. Nèka. Terros sè nomer duwâ' ponapa ka'dinto? Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto orèng yang dirindukan, orang yang dirindukan oleh surga adalah orang yang senantiasa menjaga lisan, menjaga lisannya. Èngghi. Ajâgâ dhâbuwân. Dhâri ponapa? Dhâri dhâbuwân-dhâbuwân sè ta' saè. Dhâbuwân sè ta' saè ka'dinto bânnya'. Èngghi, akadhi apèsowan, akadhi mencaci maki orang lain. Èngghi. Menyinggung perasaan orèng laèn. Nèka memang dhâri dhâbuwân semua. Bân polè akadhi ghendhâk. Orèng ghendhâk nèka kan lèbât dhâbuwân, èngghi. Tadâ' istilah ghendhâk nèka lèbât tèngka nèka sobung. Lakar sè èkoca'a ghendhâk lakar lèbât dhâbuwân. Dhâ' nèka. Èngghi. Ghendhâk nèka napa? Sè èkoca'a ghendhâk èngghi nèka mengabarkan sesuatu yang tidak sesuai dengan kenyataannya. Èngghi, sèttong conto, sampon kaulâ mangkèn ètelpon sareng kanca kaulâ, èantosè. "Bâdâ dimma, Besti?" saompama, èngghi. "Bâdâ dimma, Bro?" jâ. Èngghi. "Oh, sèngko' satèya abâdâ neng anu, Suramadu." Padahal ghi' bâdâ neng romana. Lah, nèka kan ghendhâk. Èngghi. Lah, ghendhâk. Termasuk kita harus menjaga. Jhughân namimah. Du-ngaddu. Du-ngaddu kan lèbât dhâbuwân. Nèka jhughân harus senantiasa dijaga. Èngghi. Lah, manabi orèng ka'dinto senantiasa menjaga lisan, maka orèng ka'dinto termasuk dhâri empa' golongan sè nomer duwâ' ka'dinto. Termasuk orèng-orèng sè èkakerrongè sareng sowarghâ. Dhâ' nèka. Zaman samangkèn ka'dinto sebenarnya mencaci maki nèka tidak harus dengan lisan. Èngghi, mè' bisa. Bânnya'. Afitna jhughân napa? Tidak harus dengan lisan, dengan dhâbuwân. Zaman samangkèn tidak. Kadhi ponapa? Lewat media sosial pun bisa kita bernarasi menjelek-jelekkan orang lain. Èkèrèm videona, pas èberri'in judul. Lah nèka sarè nèka, fitnah nèka. Èngghi. Atau kita nonton satu konten neng YouTube, èngghi. Mungkin la padâ onèng sadhâjâ sè èkoca' YouTube nèka. Terus kita ikut komen. Èngghi. Bâdâ orèng sampèyan kontenna orèng asa'-massa' dhâ' nèka. Pas panjhennengngan komenna lo' saè. Apa sè massa' jâ, yâ? Dhâghin dhâjâ la massa' ongghu, yâ, lo' bisa massa' padahal. Lah dhâ' nèka. Itu kan juga mencaci maki, tapi dengan lewat napa? Èngghi, lèbât tanang, tolèsan, tapè èbâca bhâreng orèng. Nèka jhughân padâ saos. Èngghi. Zaman samangkèn zaman digital, ca'èpon. Kabar hoak, komen yang tidak bagus, èngghi. Nèka bânnya' nèka. Lah, mana bisa, èngghi. Kalau kita menonton satu video, kita cross check dulu, èngghi. Bhender apa enjâ' dhâ' nèka. Jhâ' langsung nomoro pas bâdâ neng grup kèma kèrèmmaghi dhâ' nèka. La osa. Atau manabi anu, la osa men-komen sè ta' saè dhâ' nèka. Biarkan saja dhâ' nèka, èngghi. Dhâ' nèka. Dhâddhi, ghendhâk nèka otabâ menghina, mencaci maki zaman samangkèn tidak harus dengan lisan, lakar. Bisa kalabân èngghi bhuru nèka, lewat media sosial, dengan jari jemari kita nèka. Mangkèn tè-ngatè dhâ' nèka, èngghi. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi, orèng sè èkakerrongè yang dirindukan oleh surga adalah orang yang senantiasa menjaga lisannya, baik itu dari menyakiti orang lain atau berbohong, dhâ' nèka, atau mencaci maki. Terros sè nomer tello' èngghi ka'dinto, orang yang dirindukan oleh surga adalah orang-orang yang senantiasa memberi makanan kepada orang-orang yang kelaparan. Nèka, manabi bâdâ orèng kelaparan, dhuli parèngè dhâ'ârân. Ghânèka. Manabi dhâ'ârân ghi' sobung, mon andi' obâng, obâng bhâi mangkèn malè èkabelli sareng orèng kènto kalabân dhâ'ârân. Orèng-orèng sè kalaparan, ghânèka. Manabi lo' kalaparan dâ' ka'dimma, ya? Kadhi samangkèn aparèng takjil, padâ nèka. Termasuk jhughân. Èngghi. Nah, polè neng dâlem bulân Ramadan ka'dinto. Nèka luar biasa. Èngghi, yang mana takjil nèka diperuntukkan kepada orang-orang yang hadir dâ' masjid, yang mana hadirnya ini dalam rangka reng-sareng nyarè èlmo, reng-sareng ngajhi, kan kadhi ka'dinto. Nèka la padâ saos. Atau kita bisa donasikan nèka. Dâ' sombhângan manabi bâdâ badan yang menyalurkan bantuan kadhi dâ' Palestina nèka. Yang mana saudara kita di sana nèka memang sangat membutuhkan bantuan. Dâ' nèka, kelaparan. Salaghi èblokade, èblokade nèka napa ghi bhâsa Madhurâna? Ètebbheng. Lo' bisa war-kalowar, dâri attas ghi' èojhânin bom. Neng Gaza ka'dinto, neng Palestina. Bantuan mau masuk ke sana sulit. Tapè ghi' bânnya' sè bisa. Dah. Kalau memang kita mau nyombhâng, ndak bisa, lo' ponapa. Saèan polè. Kalau memang ada yang menyalurkan ke sana. Manabi zaman samangkèn, manabi neng Indonesia kadhiyân, orang kelaparan itu manabi neng sadhisa pong-kampong kadhiyân sobung. Dâ' nèka. Pas nèka korang dhâ'âr, sobung polè sè dhâ'âr, saompama dâ' nèka. La kalo andi' ponapa? Nèka jhârâng, tadâ' orèng ghi. Orèng fakir, orèng mèskèn nèka sobung. Manabi zaman samangkèn. La tadâ' orèng mèskèn, la onèng manabi neng perkotaan di mana akadhi tunawisma èngghi. Tidak punya tempat berteduh, ca'èpon anu, gelandangan. Mungkin pola nèka ghi' bisa kan. Èkoca' orèng sè kalaparan. Manabi neng sadhisa neng pong-kampongan nèka sobung. Bisa dilihat dan dipastikan setiap rumah itu ada sepeda motornya. Èngghi. Sè lo' andi', ca'èpon koca'na lo' andi', nèka bâdâ ghâdhuwân sepeda. Bahkan ghu'-tegghu' nèka per compo' nèka bânnè kèng sèttong. Kadhi gadget nèka. Napa gadget nèka? Ghu'-tegghu'ân, HP nèka. Per compo' nèka terkadang bisa ghâdhuwân lèma' nèka. Ennem, tergantung dari yang menghuni. Lah, nèka la tadâ' la koca' fakir atau miskin. Sè koca' fakir nèka napa? Orang yang bisa atau yang mampu membiayai dirinya cukup sè èghâbây ngakan samangkèn nèka. Lagghu' sè èghâbây ngakan napa? Sobung polè. Nèka èkoca' fakir. Dhâddhi, sè èghâbây ngakan samangkèn nèka bâdâna. Sè èdhâ'ârâ lagghu' nèka sobung. Nèka fakir nèka. Sobung manabi ghâdhi ka'dinto. Alhamdulillah nèka bi' talebbi èngghi. Terros manabi mèskèn, bâdâ'â? Insyaallah pola bâdâ èngghi. Ponapa? Orang sè èghâbây ngakan nèka cokop, samangkèn bân lagghu' bân saterrossa. Tapè lo' ghâdhuwân ponapa? Lo' ghâdhuwân ghu'-tegghuwân, lo' ghâdhuwân, pokokna la lo' duwâ' andi', cokop sè èghâbây ngakan. Dâ' nèka. Lo' ghâdhuwân sepeda motor, lo' ghâdhuwân HP, lo' andi' TV, pokokna la nèka pon. Nèka mèskèn nèka. Nèka. Penghasilannya itu cukup dibuat makan. Manabi lebbi dhâri nèka, la bânnè mèskèn. Ghi' la ghi'-soghi sadhâjâ. Ghi' kadhi panjhennengngan sadhâjâ sè hadir ka'dinto, insyaallah nèka la padâ soghi. HP ngastanè ghân duwâ'. Èngghi, ghâdhuwân sepeda motor, bâdâ sè ghâdhuwân mobil, ngènè. Nèka ghi, alhamdulillah, harus disyukuri. Ngghi. Nah, kaya ghânto. Dhâddhi, sè nomer tello', orang-orang yang dirindukan oleh surga adalah orang-orang yang senantiasa memberi makanan kepada orang-orang yang lapar. Ngghi. Moghâ sè parèng ta'jil ka'dinto termasuk neng ka'dinto nèka. Amin, amin. Sè terakhir, èngghi ka'dinto, orèng sè èkakerrongè sareng sowarghâ, èngghi panèka orang yang senantiasa berpuasa di bulan Ramadan. Èngghi. Orèng sè apasa neng dâlem bulân Ramadan. Nah, nèka. Nèka èkakerrongè sareng sowarghâ. Molaè samangkèn nèka sowarghâ nèka la to-katowan tè'-dântè'an panjhennengngan ka'dinto. Bilâ sè arè sè dâ' kanna' dâ' nèka èngghi. Mon tempatta nèka la kerrong napa polè essèna, kan ghâdhâ ka'dinto. Bidadari ya pon la ngantosè panjhennengngan samangkèn nèka. La nèka. La nèka. Orèng sè apasa è dâlem bulân Ramadan. Mon è bulân laènna lo' apasa, lo' ponapa. Pokok la bulân pasa nèka, bulân Ramadan apa? Apasa. Jhâ' sampè' lo' apa? Lo' apasa. Karena termasuk ka'dinto rukun Islam. Kan kadhi ka'dinto. Sataon sakalèyan èparènta apa? Apasa. Èngghi. Jhângkana neng sabulân, itu pun manfaatta dâ' kaulâ bân dâ' panjhennengngan sè apasa ka'dinto. Ponapa manfaatta pasa? Di antaranya èngghi dâ' kasehatan ka'dinto. Saè èngghi. Panyakèt nèka matè sadhâjâ marghâ pasa. Dâ' nèka. Manabi panyakèt manèka lambung nèka jhâ' pon lo' neng lapar, ya, lo' ollè apasa. Manabi panjhennengngan nyoba apasa nèka, jhâjhâl kadhi ponapa reaksina. Dân kaulâ dhibi' dhimèn toman kennèng lambung nèka. Alhamdulillah, samangkèn parèngè bârâs marghâ pasa ka'dinto. Karena pasa nèka sobung-hubungnga sareng panyakèt lambung. Lambung itu, napa nèka? Kambuh, karena di dalam lambung ini zat asam nèka berlebihan. Yang mana munculnya zat asam nèka marghâ dhâ'ârân. Ketika lambung nèka pakosong, zat asam nèka tadâ'. Maka dhâddhi bârâs. Dan nèka secara teori, korang bârâs kaulâ bânnè ahli medis, bânnè dokter. Pon, nèka orèng sè apasa è dâlem bulân Ramadan. La bulân Ramadan ka'dinto molja. Èngghi, marghâ è dâlem bulân Ramadan ka'dinto bâdâ Lailatul Qadar. Lailatul Qadar molja, marghâ è dâlem Lailatul Qadar ka'dinto Al-Qur'anul Karim nèka ètoronnaghi. Nèka. Èngghi, Al-Qur'an ètoronnaghi. Dhâddhi, ponapa saos sè ahubungan sareng Al-Qur'an nèka molja. Dâ' nèka, mangkèn sè palèng otama amalan-amalan è dâlem bulân Ramadan ka'dinto maos Al-Qur'an. Sareng pasa kadhi ponapa? Èngghi apasa, maksodda sèyangnga apasa sambi maos Qur'an, malem ghi maos Qur'an, dâ' nèka. Manabi maos sè laèn, istighfar, shalawat, kadhi ponapa? Lo' ponapa? Saè. Kèng sè palèng saè, khusus bulân Ramadan, ka'dinto maos Al-Qur'an. Mangkana bâdâ istilah Rajab, syahr Rajab, ka'dinto syahrullah. Bulân Rejjeb nèka bulânna Allah Ta'ala. Sè ka'dimma dianjurkan neng bulân Rejjeb ka'dinto mabânnya' maos istighfar. Sa'ban, "Wa syahru Sa'ban syahri," dhâbuna Kanjeng Nabi. Bulân Sa'ban ka'dinto tang bulân, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dianjurkan sè saè bulân Sa'ban ka'dinto mabânnya' maos shalawat. Maos shalawat. Terros sè nomer tello', sè terakhir, bulân Ramadan, bulân pasa. Bulân powasa koca' bulân ponapa? Syahru ummati, bulânna tang ommat. Arapa? Karna è dâlem bulân Ramadan ka'dinto, segala dosa itu diampunkan oleh Allah, diampuni. Manabi panjhennengngan kasokan nyo'on sapora. Kebaikan dilipatgandakan. Èngghi. Sowarghâ èbukka', naraka ètotop. Permintaan dikabulkan. Nèka bulân Ramadan. Sè saè mal-amalan ponapa? Karna neng bulân Ramadan nèka Al-Qur'an diturunkan, èngghi ka'dinto mabânnya' maos Al-Qur'an. Mangkana lastarèna tarawih ka'dinto neng masjid neng ka'dimma bâdâ tadarusan, èngghi polana neng ka'dinto rèng seppo dhimèn nèka lolo kalèro. Bhendher sadhâjâ sè èlampa'aghi. Darusan bulân pasa èngghi neng ma'-ka'imma nèka. Nèka polana napa? Karena di bulan Ramadan nèka Al-Qur'an diturunkan. Amalan yang terbaik adalah membaca Al-Qur'an. Amalan lain tidak perlu dibaca, dibaca, tapè lo' mara mabânnya' maos Al-Qur'an. Lah, ka'dinto, empa' golongan yang senantiasa dirindukan oleh surga. Yang pertama adalah orang yang senantiasa membaca Al-Qur'an. Sè nomer dua, orang yang menjaga lisan. Sè nomer tello', orèng sè aparèng dhâ'ârân dâ' orèng sè lapar. Sè terakhir, orèng sè apasa è dâlem bulân Ramadan. Moghâ-moghâ kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto termaso' dâ' empa' golongan ka'dinto, saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto benar-benar napa, èdhâddhiyâghin orèng-orèng sè èkakerrong, orang-orang yang dirindukan oleh surga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah.